Hoi zusammen, do isch Crown Cletus oder der Chris. Willkommen bei der 11. Max Payne 3 Let's Play Folge. Machen wir doch hier gleich weiter. Beim letzten Mal haben wir noch ein bisschen auf den Bus gewartet, haben auch noch so eine Zwischensequenz mit angeschaut. Ein bisschen aus der Vergangenheit, wo sie, glaube ich, die erste Mission oder der erste Auftrag zusammen gemacht haben, der Passos und der Max. Sie sind hier, glaube ich, das erste Mal auf den Marcello gestoßen, Koks Junkie. Immer wieder gerne ein volles Näsli und irgendwelche Scheiße am Texten. Dann ist der Max irgendwie ziemlich besoffen, go pennen runter ins Schiff und wo er dann ist aufgewacht, ist irgendwie das Militär dort oder so. Genau, da sind wir jetzt, yeah. Also mal schauen, wie wir das hier herbringen. So ein kleiner Headshot wäre schon hilfreich. Das war der erste gewesen. Dieser Typ will es auch ein bisschen wissen haben. Jawohl. Jetzt sind die so weit hinten, das ist ja Frechheit. Ja, das wird wohl nix, ha? Mal schnell ein bisschen vorzischen hier. Alright. Da gibt es nichts zum Holen. Ha? Was haben wir hier für einen Knarre überhaupt? Ui. Sorry. Ui, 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 ui. Ja, das ist dann eben bei Steuerung. Das ist ein bisschen mühsam. Also. Okay. Dann ist der Typ. Alright. Jetzt noch den fertig machen. Come on. Dann haben wir den auch noch. So, die funktioniert noch gut, oder? Das kleine Maschinenpistöleli. Oh. Was? Jetzt schiesse ich da einfach über das Zeug drüber. Ja, super. So können wir das natürlich auch machen. Jetzt haben wir wo noch einen. Ganz hinten. So. War das auch erledigt? The dead guys looked like soldiers in one of those Central American guerrilla armies. Pirates with a manifesto. Psychos with a dream. That sort of bullshit. Disparos en la cubierta inferior. Vete a ver qué pasa. Asegúrate de que los burros no derrochen municiones con los tripulantes. Todos los demás siguen buscando. It certainly wasn't the first time I'd woken up with a hangover, long after a party had turned sour. Moment schnell, da hinten hätte ich, glaube ich, noch irgendeinen Kühlraum rein können oder so. Nicht, dass ich hier irgendetwas äußerst Wichtiges verpasse, wie hier das Goldteil, ja. Alright. Da können wir nicht durch, gut. Was ist das? Können wir das hier brauchen? Nein. Weißt du, es schimmert das Zeugs da so blau. Komisch. Irgendwie ist das ein bisschen Reflexion vom Licht an der Decke scheinbar. The need to get out of the boat's hull and onto the upper deck as soon as possible was countered by the probability of running into another hijacker. I had to move carefully. Was vorsichtig. I have to move carefully. Kiss my Schlong. Wir sind hier die absoluten Rambo-Reinheber mit Zeitlupe alle Abendknaller. Also. Oh ja, das ist natürlich eine schöne Deckung hinter dem Geländer. So, come on. Was? Du bist ein Vollidiot, weißt du? Jetzt säckelst du einfach vor, Mann. Ja, richtig. Ja, das ist ganz, ganz, ganz gut gewesen. Und ich muss natürlich auch sagen, klar habe ich so verschissen. Aber nach einer Zwischensequenz gerade so reingeschickt zu werden, das ist eine Frechheit, Mann. Mal schauen, ob wir das mal ein bisschen besser können abgarnieren können. Der lebt noch. Kokaina. Oh, da ist auch noch einer. Ausgekokainot. Boom. Ja. Yeah. Was? Ach du heilige Scheiße. The fire was sucking oxygen from the room. I didn't care if I got shot the second I got out of there. I needed one more gulp of fresh air before I died. Ja. It was like the need What for the a wake-up fuck? whiskey after a 2-day bender. How to shut off the fuel feeds. Move, Max. Ja, Jungs, es sieht ganz so aus, als würde ich hier. Ah nein, lueg, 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 vielleicht, ja. Oh, yes. Doch noch schwenken. I shut down one engine, but it didn't make much difference. Kann immer noch nicht raus, hä? Also ein Motor ist ausgeschaltet, bei den anderen fehlt das Zeug irgendwie. Ja, jetzt ist eh grad Feierabend. Ja, was soll's. Leck du mir, ist das wieder eine schwule Scheiße. Ja. Was? Wieder von ganz vorne? Hey, nein. Kopf. Ja, ich sage jetzt grad nichts mehr. Aber ich bin recht abgepisst, das muss ich sagen. Komm, Bürschli. Du auch. So. Also, jetzt ist ein Ventil ist da grad rechts. Ah, schön, schöner Moment. Ja. Okay, jetzt habe ich's geschnallt. Ich habe es natürlich immer nur auf der einen Seite gesucht, aber da haben wir eins, hä? Come on. I needed one more gulp of fresh air before I died. It was like the need for a wake-up whiskey after a 2-day bender. How to shut off the fuel feeds. I shut down one engine. Also, das war eine gewesen. Dann haben wir hier hinten ja noch einen gehabt, genau. Komm schon, drei an diesem Rädchen hier. Gut, schliesslich um Leben und Tod. Will da nicht noch einmal verrecken. There. Perfekt, okay. I could breathe again. Now the boat could get Also back to wieder mal smelling Trial like and Error suntan Prinzip oil, gewesen, hä? stale Kennen Sie ja. margaritas and greed. Hey, ¿quién me cubre? Okay, me Ja, das ist nicht schlecht gewesen. Hey, nein, das gibt's ja nicht. Hey, nein, so eine verfickte Scheiße. Zieht euch das rein. Jetzt muss ich die ganze Kacke nochmal machen. Das dritte Mal die Scheiße schauen. Hey, nein, das glaub ich ja nicht. Das glaub ich schlicht und einfach nicht. Komm schon, du Ratte. Holy shit, ist das eine verfickte Kacke. Ah, irgendwie das Zeugs mal überspringen, so. Dann mal hier kurbeln. Komm schon. 3, 2, 1, jawohl, das kennen wir langsam. Hey, nein, ist das mühsam. Ich hoffe, es geht nicht so weiter, das Level. Weil sonst können wir nicht wahnsinnig weit in diesen 30 Minuten ausschneiden, halt die ganzen Fels raus. Aber ja, es ist halt auch immer ein Zeichen für euch, wie die Spiele schon schwierigkeitsgrad technisch unterwegs sind. Also, jetzt nicht dumm verhalten. Vorsichtig durch raus schauen. Now the boat could get back to smelling like suntan oil, stale margaritas and greed. Weißt du, deine dummen Sprüche kannst du dir eigentlich auch ja anders schieben, Maxel. So, einen hätten wir. Scheint keiner mehr zu sein. Und auf der Gegenseite. Ja. Okay, also ein bisschen in die Brust ballern. Okidoki. Sexy Dusche. Ja, hast du noch stylisch gemacht, hey? Wicked, mit Jetskis und so. So this was the famous Panama Canal. We could have gone to the moon while I was Whoa. passed out and I wouldn't have noticed. Ah, okay. Hure geil. While I'd been dead to the world, some of my shipmates were just plain dead. Where had they taken them? Hure das fette Boot. Ganz ehrlich. Jetzt haben wir hier wieder. Ah, mal, schau jetzt. Nein, nachladen. Ui, ui, ja. So. Scheiße, fast keine Leben mehr. It was a different scene than the one I'd stumbled away Eher from. unglücklich gewesen. Where was everyone? I still didn't know what the hell happened. Oh, Painkiller dort hinten. Booze, coke, pills. You could get whatever party favor you wanted on this The guys up ahead weren't dealing with passengers like the rest of them. Maybe I should have Was realized machen then die that dort? this was no Ist das ein ordinary Geheimraum oder was? kidnap job. Something on the boat had attracted the sharks. So. Da ist noch ein Bürschli, ja. Okay. Ja, mit ein bisschen Überlegung kommt man aber schon relativ gut vorwärts. Da hinten gibt es nichts außer Zaufen. Und was soll das sein da? Whatever they were looking for appeared to be gone. What strange. So, vielleicht noch ein paar Painkiller nehmen. Nein. Schade. Weißt du, bewegen wir uns überhaupt? Nein. Der Panama-Kanal wird auch nicht mit Wasser geflutet. Daphne Bernstein, a recent divorcee, making the most of her considerable settlement, and Marcelo was making the most of her. I don't want to think about it. What the fuck? ¡Hijo de puta, aquí no hay nada! ¡Miguel, vení para acá! Ja, der Miguel, da kommt ein bisschen spät, um dir zu helfen. So. Alles Geld. Ja, schön, Max. Schön in die There was Wange something reingesprungen. Firing these guys other than good old-fashioned socialist zeal. What were they looking for? Ja, der ist offensichtlich auf der Scheisse. Was ist das da? It didn't make sense. Why would they leave the jewels and rip open the walls? It didn't occur to me just what the other cargo on board could be. Ja, Drogen vielleicht? Achtung jetzt. Da oben scheppert es eh auch wieder. Ja. So. Sorry. Come on, my friend. Das ist eine schlechte Position zum Schießen. So. Oh shit. Ja, der hat mich getroffen. Painkiller reingeschmissen. Es kommt dort noch einer. Dann haben wir hier noch einen. Da ist noch einer. Da habe ich auch noch einen gesehen. Einmal. Oder vielleicht nur gemeint. Nein, dort ist wirklich noch einer. Schön raussäckeln, merci Bürstli. Oh je. So, die Knarre gefällt mir richtig gut. Die ist wirklich sauber. Zielgenau. Gute Distanz, gute Feuergeschwindigkeit. The whole thing creeped me the hell out. The boat was well appointed. Ja, es ist ein dickes Schiff, das gibt's ja nicht. Schön gemacht, doch. Wow. Scheiße, Mann, jetzt stehe ich hier mit im Zeug in. Hey. Sie schießen hier mit dicken Wummen auf mich. Ja, das ist ungut. Nein, das sind noch viele. Was ist jetzt der Haken? Nein. So, ich muss da jetzt mal weg. So, come on, get the fuck out. Shit, Mann. Nein, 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 die falsche Taste drückt und an die Wand klebt. Fuck you. Ja, das ist leid. Das ist ganz leid mit diesen ganzen Typen dort oben. Darum machen wir es einfach so. Ich könnte meine Eier lecken, ganz ehrlich. They didn't help with my sea legs, but they sure. Aha. Was, jetzt bin ich von hier abgeschossen worden? Von wem denn? Leck du mir am Arsch, ist das ein Drecksgame. Leck du mir am Arsch. Ja, ich bin froh, wenn es durch ist. Das muss ich schon sagen. Die Story ist auf jeden Fall spannend. Aber das Spiel selber, das mit diesen Bullet Time Sachen macht schon sehr Freude. Aber sonst ist es einfach rein, sei es jetzt ein Raum oder ein Aussenbereich, mal schauen, ob man irgendwie klarkommt. Alle Gegner cleanen. Fresse bekommen, weil man nicht genau weiss, woher das Gegner kommen. Nochmal neu starten. Und dann geht es plötzlich besser. Von dem her, ja, eher ein bisschen mühsam. So. Come on. So. Da mal schön aufgeräumt, hoffentlich. Da ist geschlossen, gut. So haben wir noch Painkiller gehabt, genau. Was weißt du, wo schreit der jetzt genau? Ah, da oben drauf sind ein paar, hä? Das ist ungut. Ja, das ist sehr ungut. Oh shit, die sind überall. Was? Ja, jetzt gehe ich sicher noch am Schiff, nein. So. Da auch noch verwünscht. Meine ganze Munition verpfiffen. Wie ein Vollidiot. Das sieht gar nicht gut aus, meine Freunde. Oh shit. Okay. Was, da ist ein Safe? Oh, geile Scheiße. So, ja, jetzt laufe ich einfach nur noch ein bisschen durch. Solange sie das Shit überleben. So, noch ein paar Painkiller, gut. I spotted Passos and Marcelo. If I'd known back then that they'd been up to no good while I was fighting my way through a band of violent paramilitaries and a worse hangover, I might not have wanted to get over to them so bad. Hey, Passos! At the time, I hadn't thought too much about this. I hadn't thought too much about anything. Now I remember it, it didn't seem quite so kosher. What about what's-her-name, Daphne? Do whatever you think is best. I think it's best we try to go find her. Yeah, okay, let's go. La. See? I didn't think Passos was a bad guy. He didn't need to try to save this woman or the crew. Through here. Didn't realize you knew your way around here. They were using that building to get across the canal. Yes, zipline. Ja, da kämpfen wir uns jetzt hier wieder mal durch. Was für eine Überraschung. There was some equipment in the truck next to me. It'd be a shame to see it go to waste. Was heißt das? Wow, das ist hilfreich. Why they're going across the canal. My judgment was lousy, but my hand was steady. Wow, das ist nicht gut gewesen, ja? Yeah, Zeitlupe. Ah, das ist nicht schlecht ins Herz gegangen. Oh ja, denkt sich auch noch schön her. Ja, nein, ein bisschen neben dem Herz, ja. Aha, jetzt kommen da irgendwie 10.000 Gegner, oder was? Ja, nein, komm, vergiss den Fisch. Die huren Knarren ziehen recht um. Wäre so ein mühsames Arschloch. Wir können doch nicht brechen. Nein, das glaube ich jetzt nicht. Es kommt da unten noch einer. Ja. Sorry zusammen, ich stelle mich doch ein bisschen saublöd an und Momentan überlege ich mir ernsthaft, ob ich das Game überhaupt so durchzocken. We can get across up top. Ja. Eben. Die Unterhaltung ist bescheiden. Aber ja, die Story ist halt gleich noch ein bisschen interessant und das ist das, was mich eigentlich dran behalten. Was, es wird am Schluss eher Riesenwichser sein, das ist jetzt schon klar. Hey, nein, ist das ein Scheissknarre im Fall, die hure MP5? Vor allem noch hure ACOG-Scope drauf oder was auch immer, das ist für nichts. I don't know what I expected to find. On a boat full of drunks and bullshit artists, I'd been the cabaret act. Shooting whatever came in front of me was easier than coming to terms with that reality. So, die ist nämlich gut, die Knarre. Die lässt richtig rein, richtig hart. Kann man gut zielen. Painkiller? Nein, schade. Und sie verzieht dann auch nicht so bitter böse. Die hure schäbige MP5. Schöner Moment. So, das sind, glaube ich, alle gewesen, oder? Sieht ganz so aus. Okay. Jawohl. Oh nein, dort ist noch einer. Shit, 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 shit. So. Und ich stürze in den Kanal. Ja, genau. Weißt du, wolltest du mich jetzt verziggern? Ja, das ist wieder mal ein schönes Beispiel. Einerseits wie dumm, dass ich mich angestellt habe, weil ich den Gegner nicht gesehen habe. Und dann wie dumm, dass es ist, dass man überhaupt dort runter kann fallen. Ganz ehrlich, wieso haben sie das überhaupt implementiert? Und das ist lieb, dass... Also komm. Hey nein, Jungs. Hey nein, Jungs, das geht's ja nicht. Was? Jetzt hat's den nicht einmal verwünscht? Mach mich nochmal. Also gut. Geile Knarre hat er dabei, das muss ich zugeben. Die lässt recht rein. Desert Eagle, oder? Ja, ich würde schon sagen. Okay, ziehen wir noch geradeaus. Ein bisschen vorwärts machen, jetzt habe ich es 10.000 Mal verschissen. Ah. Gut. Hat das Bürstchen auch mit seiner schönen Mütze, die er hier montiert hat. Bei diesen eiskalten Temperaturen ist das wohl klar. What's next? Da kommen wir sicher nicht rein. No. Da sieht es nach einer Stege aus, genau. Versuchen wir die mal zu nehmen. Na, die ist zu. Was haben wir hier noch für Optionen? Ah, da hinten, genau, Exit. Salida. Ist auch zu. Hier kommst du auch nicht rein. Ja. Gut. Ja, da ist wenigstens noch Painkiller, oder? My own private welcome Ah, schau jetzt. party. So nach da vorne, genau, ein Gegner, was für eine Überraschung. Da oben hat es auch noch ein paar, ja. Gut. Haben wir schon die Penner. Ja, dort drinnen ist eh noch einer. Ja. Oder mehrere, oder? Ja, schön hast du da anvisiert. Oh, wirklich mehrere. Der Typ kann jetzt nicht gut abschießen da hinten. Mal, habe ich verwütscht, gut. Jetzt noch das Bürstchen hier. Ja, das ist wieder, jetzt bin ich wieder zu nahe, oder? Ja. Ein bisschen mit Knarren rumgewedelt. Oh, im falschen Moment gewechselt. Ja. So, noch zur Sicherheit einen draufgeben. Da ist ein Kinosaal, stylisch. Was hat mir jetzt voll gegeben? Gut, eine Haus bekommen. Vielleicht können wir hier rein. Nein. Ah, da ist der Painkiller, gut. Genau, da können wir jetzt brauchen. Na, was haben wir hier oben? Ja, wieder ein paar Gegner. Ah, nein. So. Jetzt werden wir hier von allen Richtungen beschossen. Das ist auch gut. Was? Kann man da etwas anschauen, oder was? This wasn't the time to be exploring. Aha. Das kann ich nicht so, hä? Gut. Oh. Habe ich da, ja. Da ist noch einer. Wow. Woher? Ah. Gut. Dann können wir jetzt vielleicht das Teil hier hinten anschauen. Americans had a long and checkered history of involvement in Panama. This was my sorry chapter, for what it's worth. Naja, whatever. Texte rum, Maxel. Aha, also wieder mal so ein Gang. Oh, da hat schöne Blutspuren, hä? Oh, shit, da war erschossen worden, er übergeschleift. Wow. Fuck. Jesus Christ. Schönes Massaker, ja. Nein, was geht mit denen hier? Fuck, man. This is brutal. I didn't think things would be like this. Hure krass, ja. I should have jumped in that goddamn canal myself and swum my way back to New York. Das wäre vielleicht gescheiter gewesen, ja. Let me ask you again, Max. What do you think you were really doing in Panama? I was drinking. People died. Innocent people. Who do you think robbed you? I don't know. I was told it was people who disliked Daphne Bernstein. Something about an unpleasant divorce. Her ex-husband worked on Wall Street. Do you think he has easy access to Panamanian death squads? Guess I didn't really think about it. You were smuggling something, weren't you? No. I mean, I didn't realize it at the time. I didn't think too much about it, but yes, Marcelo did drive off with something. I don't know what. I didn't see him until we got to Brazil a week or so later. I think it was money. I think Marcelo and Victor have a friendly banker there in Panama. Your little cruise was to deliver the cash to him because there it's easier to launder. But I thought the Broncos were rich. Rodrigo's rich. The other two, they live well, but they don't have real money. Victor's campaigns were always financed by his brother. That is the way among certain rich families there. The eldest brother is the king. You know, he gets everything. The other two, not so much. And now Rodrigo's dead. Exactly. And Marcelo, too. It's an awful tragedy for Victor, huh? A man running on a law and order ticket, you know, whose brothers have both been killed in such terrible circumstances. A true patriot. What about Marcelo? Marcelo was an idiot. Were this true, I certainly don't believe he could possibly have known about it. But I do believe some other scheme, some other bullshit. Whatever that cash was, Victor could have talked him into something. I don't know yet. And Passos? Raul Passos is a bum ex-cop. He failed in America, failed in Sao Paulo. He was surrounded by more money and more poverty than his tiny little head can handle. You think guys like that can't be bought? No, but if But nothing. He's probably not a bad guy. He's just a man caught in the crossfire of a very rich family. What about me? You. You're the fall guy. The American. Running around, acting like the action hero, killing lots of people. You're a stroke of genius. That ain't how it is. You were an angry ex-cop. You were sitting in a bar with a history of violence and a history of a bad temper. You were perfect. Me and Passos went to the academy together. Did you? I don't fucking know. Ja, das stimmt. Okay, Das hat er let's take vielleicht a noch mal drive, erzählt. Max. You want to do some good? Hmm? Want to get yourself killed in a good cause? Then I need you to check something out for me. Like what? That incident at the favela today. Now, some of my officers say a bus drove off some captives, They did, I saw it. But no captives were ever booked. They probably handed them off to the paramilitary death squads. Crachá Preto? Right. Who did? I don't know, the cops. The other cops. The cops who shoot on sight. The UFE. Right. Max, you see that building there? The Imperial Palace Hotel? Yeah, that's what it says. People go in there in large groups under armed guard. But it isn't a police station, and no one comes out of there. Why don't you just go in and bust the joint? Get a warrant. I'm only a cop, Max. So you keep saying. Time to find out what was going on here. I didn't fancy booking myself in the presidential suite, so went looking for the basement. Ich weiß gar nicht, wie viele Kapitel das hat. Ach, I wasn't too 14 oder excited so. about the acoustics in this place. A couple of gunshots would sound like I'd walked in here with a goddamn marching band. It wasn't pretty, but I guess none of what was about to happen was gonna be. Schöner Schalldämpfer. Ja, voll 40 It was the Kapitel question jetzt. I kept on asking myself. How could I have been so blind? I was convinced the Brancos had gotten the wrong man for the job, but maybe De Silva was right. I was the stooge. The bad joke everybody got but me. Tja, so kann es gehen. Ich mache mal Schluss und ja, lass mich ein bisschen überraschen, ob ich noch eine Folge zeige. Schön zusammen.